Bersin-bersin? Tidak. Batuk-batuk? Tidak. Karena aku selalu minum Herba Blend Cold and Flu. Herba Blend sirup herba all-in-one yang siap meredakan flu dan batukku. Herba Blend Cold and Flu ini mengandung habatus sauda di dalamnya yang berfungsi membantu menjaga daya tahan tubuh kamu. Untuk dosisnya, dewasa 3 kali sehari sebanyak 1 gelas takar. Dan untuk anak-anak di atas 2 tahun 3 kali sehari setengah gelas takar. Buat kamu yang saat ini sedang batuk, pilek, dan ingin memelihara daya tahan tubuh, yuk segera minum Herba Blend Cold and Flu.